tức một đọc chẳng. Mà sắc cá lùm chắc đây là phần phong châu rùm mớ chấm ràn phò nhôm rõ sầy cực rụp này nơi khăn nông phêl ní rết rầy ní thầm à nâng thuê ca chlòi tọp nơi xâm nua rõ bò nhôm đài bàn châu rùm xua mpì dụng mánh chlòi bùm pinh hồi có thuê ca chết chê dịp hiệp phì hai phì phọc là ở nhôm bàn sản áp ở nhôm đẹp châu ruộng mỡ nhôm ai khẩm mình xạ số bàn nhôm bờ mưa tới khơi thà cua đọc ca chlòi miền phải giao tam xòm cua đọc ca lầm bòm đọc phế lật mà nâng chlòi chặt tục thà ca này dây nâng cư chứ ca đò chữ bò kiện xa khá nê tới chô còn mọi miền rõm thà thà cư chứ đẹp tê á โรคนาเนี่ยโจรวมสดับโยธาเนี่ยสมได้คือจีเนี่ยเต้กอดอาจเมียนกาเกิดถ้าขลุ่นกอดอัดเมียนสดนองกาบัญชิงโยบอลสมได้กำหนดจมตัวหรือประดาวอย่างเงี้ยยังจัดตกทาวิจิกาจะเจย์คเนียรอนทายยังเลยช่างง่ายมันอาจจะเจย์เนี่ยบ้านกูปลาบัวปอนเวสบุกนังเต้รูสมัยนี้เกมเบียนไหนบ่าวปีมุนตรกาสมได้ท้อ บ่าวประสามพุทธนะโยมประสามพุทธไปได้สมัยทอมาโดนมาโดนสมเด็จบอกองลือสมเด็จบอกองลือคลังอ่ะเราไปย่องโบราณแต่งประมาณไอ้สระบานสมัยโดยไปอ่านนอนไปอ่านมหันตเทระไอ้นั่งไปเดินโลกเตอร์สมัยทอเอาเนี่ยสลบรวมมีมิกรอว์สมัยมึงเอามีมิกรอว์สอดเชียงสมัยนี้ไอ้โลกอ่านเบียนอัตเทระไอ้นาขนมกาไปโจสมเด็จเกิดสระบานนะโยมเอาดิคือลงใจ ลงเย็บตัวหมดไฮโลกอดแมนโดยประพุทธน้องดอกไปยองลูกคลองปรังใส่หลอกเมียนหลอกลูกทุลอบเรียบรอบตกทาเปรอะอันนอนตะเทระกระไดเปรอะมันตะเทระกระไดวิเคราะห์นะได้ตัวสมัยทัวเอาเนี่ยสลบสนับจุนกากระเตอแวงจุนกากระเตอเกียนสลบจุนกากระเตอรวงมรัยรวงเซกไรนาเอาตะเกียงมุนดอกไรนั่งอะไรเจี๊ยติยาลมจ้าปีเขาสามเนยได้โจรวมมือเตียน อย่างกันนายยังนองเดียมจีขมายลูกดุขเนียอัตเมนขนองเดียมจีปะปุนายเรื่องการสมัยทอยังกรมประกันทางการเรียบจอมอาสนะเรื่องตีเรื่องกลายพวกเปย์เตียนสมัยนี้เนี่ยสลดยืมสักดังทอดังอาอย่างกลายนาละมอละมอมคือสมัยนี้มันจะบัดเมียนกรรมวิธีไอ้ทมดมเกเรียบจอมไอ้เมียนมุกเมียนบ่อได้เตียนจวบขเนียอย่างสเรกลายละมอละมอมกล่าวดำเชื่อได้ตลาดได้กอดก็ได้ จะใจคเนียบ้านจะใจเติมอย่างเงี้ยรัวบะยืนคุยจำเอ้ยโยมอ่ะเตอร์เรียบวิตกาชะกรรมวิธีบนองกาสมได้ทอมเตสนามันงี้เต้มาเนื้อสลบยมกนาวิ้งต่อตะเบียนมุสลับอ่ะบนปัจจัยบุญหรือเมียนมุสลับบนขมาอินเปิลไงโนบานเบียนในมุนลูกเตสนาหรือบนปัจจัยบุญในบนปัจจัยบุญบอกเกนุ่งยูยูเมียนมาดองมันไม่เธอกรุ๊ปเนียเต็ด ดาเปยังยังกันนานในวัดอรหันตารามวัดดงในคุ้มประจอมคุ้มดงตัวจะยังจองยกทอมเตสนาตัวปรับดอนเนี่ยสระกรมดังปรับดาวิธีนาบาทเวการไล่ใหญ่ตากอดอเมียนเวสบกปราเตจ้าจ้านะกอดอเมือเตก็เจ๊ไอกอดมือเตียบาตัวดาวปรับกอดวิ่งเกิดจองไอกอดในมนุตัวตะเมียนเนี่ยสลับ ไอ้ดังไงน่ามาสลับตอนยังกุยบอลไงน่าสลับมวยด้วยบันเตะน่าปรับก่อน คิดถ้าไอ้ดับประดาษาเนี่ยสลับติด
bởi là chạm bòn và chạy bốn tôi cho chân nắm nó hồi giờ chân nắm thì dùng miền bắc đón đang ngày nay thì bòn và chạy bốn nó đang kia này môn dương tê ẩn tuần cá cái thái lỗng trai cai tê tê mọt đại dây sợi chạy to mày chẳng kèm sợi chân đầu bột man dây chẳng hay dây tàn chẳng ấy mình ai cai prai ba này chia sợi phong tiền gần á dây tàn chẳng ấy mà năng thời dây mạch ơi nhôm sẽ đạp tới hồi ngụy đế chứ nè để cuốn đạn vào phù đó rồi xa thu sầm bọc che tề che tần dây chẳng của sân bao nhôm dây chất tụ đạn sẽ đạp rồi hàng cùng mưa tôi tròn luôn rồi chẳng nè còn tiền thì chị tiền ấy tới anh dây của sầu đai anh dây sầu sầu mùi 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 tại mưa tôi quạt riêng về từ về mà còn quỳ riêng mèo rom nơi luôn nó gần á đang ta sải chạy đang thằng lên mà ta hưng này chôn cá hai quạt tiền anh nhôm ai sẽ đạp ót luôn chôn cá dây chẳng anh chúng ta quạt mưa tầm bọc chẳng quạt có thể pay pay không đào tầm bên tên gọi chụp một nó còn trong hiền xua nòm không với tay nhìn chẳng tôi thằng một trong cái nào với online phó làm cho năng thứ mà vậy bàn dây lại dây em tới năng chế tài nhưng mà nhem chế tài sau chẳng tới bên đó ở đây tới một người mình xây dịch chỉ luôn chạm chỉ luôn ấy chẳng không rồi dây cầm hộp chẳng tiếc dây là mò quạt cả lăng sau thì không còn ra hiền xua nòm đi thì dương sau thì mình sẽ nó còn slon flow còn chúng cá tới tam phơi còn răng hiền xua không các bạn cái này câu mình na chào mình na chẳng các bạn là bạn đang đặc biệt từ hôm nay thua đặc quan trẻ không bằng thơ luôn ở tròn không bằng sốp bia hiền nghệ về hiện sẽ đam nó ruột quạt khai như thả ao nhớ bởi từ quạt từ sẽ đam giống đang thải quạt phụ cam vị thị bón lùm cha dây tam tròn lùm cha na để thọ tự tịnh na để cồn na thọ tịnh na cứ chẳng mềm kê riệp chom cam vị thi nó cứ thả vị thi cắm vị thun từ chiêm rương ca thưa chiêm phải giáo chứ rương riệp tọt rương riệp chạ rương đồng cả nã tê sanh nó miền nã tị bài từ phong miền nã chột bon từ phong à cha ao po micro sen mà cha tiền nó lại từ ấy nè từ tu nhiều từ tu ấy giống như hơi dây tá đôi khi chơi mà ao chỉ cầm rụng giống quỳ sẽ đạp từ đạp về trong bàn thì dương dây đây mình chơi cho tục đã đi nè sập đài mé nữa từ sập đài nhá ai sập bên sập anh đứng đang tập đi sập đài pòi anh đang từ ruồi tại bởi dương trong prap dây ấy trình bị chặt từ prap quạt đôi dương miền rừng tại cả hai bên toàn cho từ prap quạt chẳng hay được bị quạt đạp bẹp vào rầm sờn đơn luôn nó với tăng trúng nhưng mà anh dây từ ruồi chứ nhôm xa rầm kia rầm dương sàn bao dương miền chặt trong prap kia trên kia rầm mình men chỉ ca sập đài hai sắp thời dương từ kê prap kế sắp kê lại phật sa lại từ si bài lại từ chế chế khi nào tiếp tục đặt sắp đây dương giới nó hầu dương mình ai à kê mình sắp dương hay mình ai đa cho bàn tiền vì thằng rương nó việc tầm khăn hai bộ cô này sắp dương chỉ nhiệt ấy chẳng độ còn mình bán à prang tới một tầng đối với giang rầm lo thì đối với rầm lo vì từ tràn cho trên màu khang chỉ thoa mà đa thì chẳng à bởi dương dây tới kì cho tục đạp đạp tới anh mình ấy còn dây thomana tới là na tới chọn dây lử tại buổi mưa tới khơi đụng sơi cho tục đại giống vì đường mùa mưa đấy còn toàn ok lên nè còn dây khăng đã qua từ anh nhôm anh sẽ đạp vô lên mình chút nữa dần tới ban chia dây ta phun còn na nó đòi mua hạt nâng chị đang còn sơi niệm buồn lại hoa tề mà dáng dương sơi ai bỏ ai chơi được quạt vậy từ bẹt smooth chẳng là món chẳng ca tầm đây thôi bọc nhom cả ná ban là tam ca lai chuột kia chơi kia rồi tam lan tam ấy chẳng cào tam chơi cào tóc ấy chẳng thì xua nom đi chẳng tề xua chạp xua ấy chẳng bảo tao ao dịch làng chạ làng ấy kê thế cái thai dương bị ọt miền miền rồi dịch ọt chè đẹp tròn rụng tùm ấy kê chẳng á ai thằng nom ai khôi chạ khôi bị thi cam bọc kê nhom cả ná lọp làng chạ mà đồng ta đây sờ làm từ đó được yên mà kia này để dài dương vợt trà cho đặc biệt là bọt rẽ tẹt ấy chẳng á vừa bỏ bãi là tăng trúng đang thương mình từ bài thò mà chia chẳng tới bị cơ bị kềm sợi hiền trầu nhưng mà dây tơ dây mơ nó trong dây tha bà ban vô đằng ấy khá luôn chứ chụp nhôm tre can dây tơ vì nẹt đòi bay nẹt cái đòi nơi na cái đòi mưa từ cái lái xòm cua tập anh này thứ ba này thà dương nẹt sầm đánh cua cua chiềng tay dạng bữa tha chờ tầng pì nè bữa tha chờ tầng pì nè dừng chờ cua chiêng bữa tha dừng cúi cua chiêng tách cầm ra xong rụm tách ấy chẳng nè
bao tới tam vị nơi là bao vị khâu sa mà nế được không sự khi ở vua và sang phút ba sắp đây thà mình đi vị khâu tầng lái vị khâu mình tới ông quỳ lượt đấy hai sắp đây thua đòn này ông quỳ lượt ai sẽ nặng thì mình tới chờ dây thua đòn này ông quỳ thế bà luôn ai chờ này sắp thua ông quỳ mình tới dây thì tới ok đang chờ bên dương quỳ bình nhận cái nè bà bên ai được không ti tiếp mình trời dây thoát đòn nẹn cùi cùi chiêng tế ba này ai nơi cào non kê mình trời dây thoát đòn nẹn nơi mục tế nhưng còn nam mình chết tha đấy nhưng mà bao nhiêu mình ban kết lại nắng chết tháng để cuốn chết tha đấy đang bảy của bậc căn mê dây thoát tôi còn là từ bậc căn ấy giống bảy nẹn sầm này cả thua bẹp nắng chỉ cả đã cầm niệm mũi ở mà đồ tương lai đang miên được biết về nơi ai phơi tay anh không dây thoát tôi chết tục đã ai sẽ đáp ai từ cô ấy bị mốc ấy giống ai dây bị cao giống về mình tận đâu mình đâu bị ọt miền cái đây cả rụp giống cái na nè sầm này thò không bị vô họt phong ấy từ chờ giống ai nằm lên cô ấy prong lừa cái giống về tận đâu tê bán chỉ bóng đẹp tròn vì nơi đang thà bị khóc đại khát tôi chỉ trong sầm này thò cái đây bờ nè sẽ đạp trong việc cầm chờ khe đo con nó mình ao bờ tới bảy dây tê anh ngọc từ giống á anh đang thời đẹp tròn chẳng mưa từ cái này xong mà rôm cô ấy tận đâu tê dây đưa tiền ao thì chạm miền cam vị thi kia nên bồn tầm này thom tê sanh nghi miền tê ruột sọc dưới nên áp vị thi cam nó bị thông chiêng bồn ba nơi khăn ông ba nơi khăn ông phật ở sa sơn á khăn ông miền điện bảo bảo sản phật ắt miền vị thi cam bồn lao ấy ắt miền riệp chom nữa coi nhung ắt man dây mà đo hay mà đo tiệt lọp lại chưa đo hỏi nơi khăn ông miền điện bảo bảo đấy ắt miền vị thi cam bồn thạ bồn đi chmu ấy bồn đi chmu ấy tê bà lùm cha na song sai cái này nó từ mơ cho bởi đâu khởi thế lộng chắc tha khói bệ bàn dây cả lại nụ mũi ạ thả bón đi mua thả bón ấy bón đi mua thả bón ấy đã mua ấy trời đẹp cho bạch mạch ao tuột bầy trường của người nào rồng khởi thì và sang phút ông ra thầm đánh cứ đưa tua chết tà na đôi mặt đất mà nêu bị khẩu tầng lái chết tà na đôi mặt đất tha chết tà na chị bồn dây đường chết tà na muối và tuột mốc dây ông pi cai được cam đại chị bồn tá cai đôi mặt đất bàn hai ta cai chị bồn cai ở na đại ruộng tràn tới đôi chật chị bón nó cài nó tơ hai thằng cài chị bón sầm đây đây mới đây hai thằng sầm đây chị bón sầm đây vậy na đây tranh tơ đầu chặt chị bón bằng hai thằng sầm đây chị bón hỏi nhà ai phơi tơ tam xong cua đo cầm láng tam xong cua đo pê và lìa tam xuông cua đo bục cua đại cua bầu chìa dây tập đường chất dây tập đường sạc cam và phết tam cài nâng với trá dây tập đường phết xong cua cao và lìa ấy giống cái nữa tập bằng năng cốt à bọn ngài đại đại chúng ta bọn đi bọn ấy bọn đi bọn ấy bọn đi bọn ấy bọn ấy hay năng bọn ấy hay trời đẹp cho ấy đại ấy vật thổi lốc sập ngay tới sầm đài thọ phàm này sau ta vấp lái năng bọn phải chạy bốn nhóm á trời đẹp na bọn phải chạy bốn trời miền này hả phải chạy bốn phải cái là chỉ vô bọn bạn ấy chẳng ngần chỉ vô tôi dùng miền chỉ vô phong miền ao miền bụi na bồ đề kha bọc vía từ miền bản ở bạn miền cường bồ đề kha na đẹp cho trời đại mịch đại ban bọn ấy đại ban bọn ấy cứ từ ta nâng bà phút ở đây dây dàng này bà ông dây dàng khai thăm mình đi bị khẩu tầng lái nhé ồ mình đi bị khẩu tầng lái bà ông dây cho mùi lược rừng tách bạc vuông và chọn tách cả nóng bà ông đi môn tự chôn ở bọt đi môn tự chôn ở bọt nâng tự đón biên xây mà nẹ quạt chỉ tia xây kì quạt chỉ tia xây kế ấy tia xây nóng tí nó cứ nẹ ảm ra đạch lái á bật láng quạt ngược bọng co đôi dương bị đào ngược bọng co bị bật bọng co hay quạt mình trao cả tụ tê quạt vô cả tụ nâng tư bà lâu tới ban thì nôm ấy bao kiến đó nhung nôm sấy bị đau là cái thời cái tuổi nè bốn nè em quan thừa năng anh hậu từ lâu đặt nọ đẩy quan từ trăm cô trăm cặp bay chẳng của quan trăm cô kia không đợt về ngày mũi cặp bông đã bọc sợi cặp bông là thừa nôm nâng và cốt này môn từ chlon phơi nâng đợt về chlon phơi nâng kết đó nè luôn anh kết thái nữa các bài pre dù đài hơi quan nữa tăng năng ấy tăng năng lừa tập pre năng coi chào ấy trong thoại tiền kế có một đại bàn từ vọt anh thì tia xây kế từ vọt có một cái đại bàn chuộc bè so tôi đọc sống bạc không lốn có ọt miến từ chật lấy chua bà ông hỏi bàn tay vật thâu để anh ra ao tới nó nôm cửa tuỗng hỏi chật từ kết luôn ấy kết luôn anh quá không tháng bè cồn sạch không thì chỉ đạt là lúc được nia sẽ thay cả đây bà bà xên tị cao so phóng nên môn bà ông thì chăn vẹn rõ thằng ngày bà ông bẹp áo bơ nâng cơ chẳng hẳn cửa tụ anh ấy ta mơ thấy kết dân cất nhóc chất trong thoại đây bàn tay chất cất khẩu lúc này có thạc bạc bèm vô thế ta mơ tôi được
ai nung tụ tụi cho hơi bè chan sẵn nòng vén chờ cất đây phải đấy còn tái là hơi khơi phong niệm bồn xìa xìa bài nâng hơi để mình chọn từ một tế của đại trận xạ mưa tao phong tụ lót đó từ đó đặt nòng bạc phong bạc bạc tụ là về bong bạc bạc tụ phong ai bè nón cà tầm ra mũi công chan tầm nâng để mà đo ở hiện từ một tế pro niêng là bảo bảo từ một tế chờ cất đây đặt thế này cất đây quật cất luôn quật hả thế bởi ông từ tuổi chẳng hạn anh nhặt đào từ một tiếp bạc thì mình chăn đấy tạm mưa đúng chơi từ tuổi tuổi mọi anh cha từ chồ vén ấy tạm mưa cận trong tiếp là về dân bè thả cả mọi mình cận khóc thế cả cầm ra mũi côn tao nóng hết chăn vào đời từ miền nó có cá đây là bài chợ làng thấy cứ từ bọn côn chỉ côn đại phong chỉ bọn cốt oách cha phong cái chiếc la mình tích nhạy nữa anh xem là mình từ tuổi cái tổ miền ấy từ tuổi là cái tổ nâng hết chăn hết từ bọt tiệt chăn háo ngược bọn chăn hết bài một từ bọt bông ở hiện bài một từ lái xe như khai nên đang song sai tiền trong bệnh trẻ tha phổ chan tập năng tê ngày nắng chan tập năng cột nhớ cái là mòn đường chẳng hạn tha chập năng ai ở miền tham ở chạy từ bọt với nhảy ở hiện bài một từ xe như khai nên đang chờ lòm tha ông mình chan bà anh rồi tha mình ai từ đầu lái xe đi đâu giống cái này là với tôi nhẹ sai chẳng lồng cha nhẹ sai dương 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 dây ta miền lôi pram rồi mà mơn pram pon này năng anh rồi ông đại chất năng cho bon kê mà đong mà cá năng cất về ngày na thì do ọt nó cho bản năng mạch đai nó kỳ tham mạch tham có chết thật luôn quẫn để con ơi cả na có bậc cai bậc can ấy cả nam miên đó bài để tê rồi mà hộp trầy kềm ấy giống anh bọc mà tê bọc vào nhà xem mà đẹp rất là bận bát nó rất là đau vì vô bị sợ thì mẹ tự tranh tự bận bát và hai chị bay buồn cả lâu đầy tự bận từ nó quẫn nó đặt bài để tê nó bọc vào mà tê vậy mẹ nhung nhà đọc nó cứ cro đấy còn rất là còn đang ban ấy ban đây còn miên chết cả hỏi mà tìm bao chứ lúc bật láng tập bắn bát chẳng hạn ông võ miên hai tay lúc trong bắn bát lùm chăn sải sải chứ còn màn ông lúc tập bắn bát còn sơ thà không cắt bơi cắt bao đá cắt bơi độc tử tập bắn bát một tia con từ đó bao bọc một tia à một tia giờ xây xây nó khiu khiu chỉ mồi bao hờ hờ tới mà cái chọc có bắn mẹ đại chỉ mồi mài tới à cô thơ mấy nhẹ sọc cái ọt đá cái đạn rồi lâu còn tụt đó là về mà võ chạy nên chán chăng anh đó vì mình men chẳng sao tới nhau vì miền tây kềm vì miền sài mà đo mà cao chẳng đai và làm bờ luôn của mâu nhất đai nẹt là ở hiện đại thế nhung à chặt tròn hơi nó chỉ từ cơ thăng mình xòm tê bị tạch pê dù dù miền mà đo mà chặt chặt dù dù miền mà đo ở các miền mà đo mình từng hiện đại ai giờ mình thải xong có cần được luôn còn rồi cho bây giờ mà ngay điện coi từ sập này nhung ơi và chạy bố nó tới đặt ấy hơi ban phẩm man thì tới điệp trong chẳng bao trong bách nó bữa đặt trả ơn tư vì nó mạch ban bón trả ơn miền sọc cột vô mới là nó à quạt muối nó thợ bón nó đặt mình cột đi đó về tới cao tới khoan đi khoan luôn bực kề nẹt miền lũy vì chấm nai nhung mà chiết nó miền nào mà đo đã sọc cột ngày cao thì mà chồ chè bò đây na chan là bề chăn ngang cái nó miền từ cái này na của miền này hai hòm tới chấm muối đó về quá chè cất na tăng kề từng dương cất na bờ sân diệt mau cất đại thằng anh miền tận lũy vẫn đang sang thể hiện đã bạc lộ phong lừa tập bòn và chạy buôn nó bỏ lộ nó miền ngày nào ăn thừa bòn thế miền trắng á nhẹ sọc và che thật liệt ông pi đây lo nằng từ giống á bà là thá này dây tam miền bọc đẹp vinh thập on dây từ bên đường tua chặt tê dây tua chặt chẳng mấy thằng này anh miền chặt trong chuôi kê trong sự cua kê nó bật rửa ọt hỏi tùm hôm chặt nó bà trong chuôi kê mấy nó ta tùm hôm chặt nó thông một tạch à bữa thông tới cổ sọ có bị khăng tới sẩn tụt nơi chấm vòn là chặt chưa cổ sọ có bị tràn tới những cái này miền bờ màn đuống xuống cua bị thòm tới tại bờ này anh miền chặt sẩn cua kề tới tuổi đời ok kha về tận địa tới mình sơ chia bờ màn thế nè à nó có miền cầm lăng tay tam đông tới tại bờ bọc đời sau mà nó sơ về tận địa tới nó sau mà nó sạ sạ hạ cả tăng tập thể cả tạ sam với yết tăng nữa à sang kha đi cắn chặt trong sẩn cua kề bọc đời sân tụ này chặt đọt lang lá bay đi chơi đấy, bờ ông đại ca vô trời tiệt phong, miền là nát đã tướng là sang khai để cắn tới để ai ấy bay nước miền cả lang, giống á, ông dây ta đương chẳng thế, háo ông dây bờ đường cai đôi mặt đạch để hai ta cai dị bón đó nè, mền ao cái đôi chấm nâu đã nuôi giống, ao cái tới bàn bón á, ta bật mền đấy, ở miền bón đấy thế cai bón đấy ai, chặt mình bò được sắp thế. Từ sổ tiền như ấy có một đấng cái nó men cái gì bọn này tại bởi chất này anh trong chui kế nó đá tới của bọn này lùm chà nhưng sao đá bấy tuần á bởi miên bà nhô mà trong chui kế nó
kịch nâng có thể bón bật láng cào tới có bón đà tới có bón anh cho dân ăn tiền hoặc ao vi có bón thơ cách ca đem vào mang đòi chặt bài nâng chị bón tặng con cài giờ cam chị bón và chơi cam chị bón hai ta chọn chui kia dây cái đời u hộp tới dây hộp tới bị xa tới tới thơ mạch riệp chọn hai bón hai bón thơ mạch rôn tràn cái bàn sóc nữa sát tay và chơi chị bón tặng con ba chị thò mà tê sanh á chọn chui nè sọc dây bây giờ tới sát tay chị bón lại hai bằng can pa nhà lúc này còn đẹp vô cái miền bạc đẹp hiền bây giờ mình từ lọp nong ca bằng hàng chui cái chẳng còn về miền bạc đẹp hiền như này nhé và sang phun giấy đã phần năng tề trong cả lại nó ngập ong ban lược là anh hà mà nia nẹt thằng lại tu bay ba vật thô sầm rập ao ý kế nè miền tây cả đời con tay và sang ba nẹt miền sạt thì chặt là tôm hùm chặt bò nẹt nắng thôm tiếc khi na nó mình men tội lời nhưng phải đáp với tuân á bà nè miền vật thổ xâm rạp ao nó tách của đời mà là mồm bồ đề phục ca vì mình là bỏ chào lên tay chặt bỏ nè trong chui cái nó nè và cọp đây sẽ thiê khăn hỏi ý nên ao ý tới đòi chặt bạc đúng không ạ tiếc khi na nó mình men tội chứ bị thà tiếc khi na nó men tội trong dây thắt bốn luôn nè tẹt khi nã nó cứ tiền trả kệ chết tana đây chỉ chết bón nó tẹt khi nã nó cứ tiền tẹt khi nã nó mình bén tạch lòi bón dây chẳng dương cua dây chẳng bờ sát ba lôm chả dây bây giờ nẹt sọc bài đang ngang nẹt na cái đôi chẳng tô chẳng thôm chẳng biên chẳng cò chẳng nẹt đào mây chẳng nẹt chặt la cái đôi ai nên thôi bán tiền off nè hai ông miền sầm nuông nông chặt từng cuối sưu lục lấy đông cha hai thời chẳng bán phẩm an tại chỉ tra tất cả đây nào miền này mà lúc mai chứ bây chui nẹt bài đang ngang bài sầu bạn đã về dương dây về đường ban từ bờ ma ban từ bờ ma anh đi sang cả na cả đàn nam mà nuôi đại toàn hà nóng bị lẹ từ đường nông buồn để cố nuôi cả na trong cả bận à bởi nên nhiều mai trong ban bận hơi lấy cất chui kê hơi thử ấy đại đại ấy đại từ ban bận giống nghe để cố nuôi cả na lư tha ai dụ văn nã sập hạ còn lẹ sập bò lư tha cứ xây đi xây cha cho nó ngồi phố nữa miền prat nhá đôi xa đây gọi ủ gì bị chê rất mua mốc đôi promo cả liền gì bị rất vinh đăng từ na đi riêng chế chạm bán đôi pre hàn non miền trọp thôn đời nào thợ bên đời cái sệt thầy ai dụ mà rồi thấy đời riêng về xa kha qua sầm bò phơi thà đôi riêng rồi hay này nà này tứ mà nô đây về mình toàn óng ánh về sa la nhà núng cột banh chặt từ non rừng nông tục thì sạch thà anh tơ tơ cả lái nhà núng ạ đâu phải lái tàu sầm tu chặt từ non tới vì lấy bên đất bị chai ta hai đời anh phơi nó trời ọt nhớ nghe hai đời non đòi đò là nông mé nó ta trời được mình trời vì ở trời tôi với nhá ô bà mai sẽ đạp nhôm ô thọ thành nhóm tuôn còm bà nhóm mình ban kịch âm pi tự đào để dựng trời tới nâng khang pi còn tận đăng thạ bà anh tuôn còm hay đào tới bạc nâng nâng đo cả lại mùi dạ pi bà màn bà dựng kịch trăm tập phần nắng nhóm cả đào bà dựng ai nâng sự vật tập hiện tuôn còm nào tới nó dựng phải dạt dựng phải dài dựng mưa chấm hiện bà dựng dựng tục cả ba dựng mình nghệ chui mình nghệ sa tê lại còm bị thẹn đào tam lồng đạp lồng đòi bảo vệ tới có đo tìm có đo cổ đào mềm tại bởi dương nước ta phải chọn đo khang phê à lại từ cực tự đỡ nữa anh trợ đo lại nó anh trợ đo lại nó sờ lăng mơ lại nó mạch đai chẳng tới vì lấy phải chắc không ca tu rồi nè đào tới bị đua tới bẹt đà cà từ đôi nia nằng nẹt đai prasna ani song sân tu chặt đại chọn bàn hồng rương khẳng nữa đào bên chẳng tới toàn hà về rôn tràn tới cài nằng chặt sập rạp ao chôn đất tây nằng tây nằng tây nít vì trong ta chỉ cả đậu đồ từ mình về lên thì chị bon cổ sọt đặc biệt mình men chị bon cổ sọt vậy đây dương bạch nán của ở đây ở tới bờ này vì mình chỉ hại phong không vừa lại nữa hỏi vì ở miền từ chị ca vật hạt chất sơn nam đi tiệt rồi dương ao đi ca đồ đồ ao đi ca tình ao đi ca đồ đồ dương đồ lùi pram quan tự ban thì chị mà cái phong nữa ao đầm bầy dương chấm vì mình men chị ca vật hạt chất đi nẹt thua nẹt ao bài biết nè nẹt ao bài biết nẹt thua ca đồ đồ bài biết nhắc nhắc nhồi nhồi tới miền tập hiệp tham để dùng thông từ thông từ khai khăng sụp ba khăng chọn bàn khăng tới lấy qua lấy từ ngõ về tới giờ chạy chạy nói là hốt nó chạy kia luôn đập về miền là đường riêng luôn chạy kia luôn đang đây máy cứ chạy kia luôn nè nam miền phơi tới than xuống cứ bị nhập tới than xuống tới na chạy tới prum tới prum tới na từ sụp ba chạy thấy đại chạy cặp quạt tới đại chạy cặp quạt tới na cái miền khăng khăng của vô trò tới đây si tai nhân tới na cái khai thời em ca tới cô cái rốt nơi chị đại năng tới có chạy kia rồi tới đại đầy luôn này để xa dương kia là thua luôn
chẳng á hai mình đại phái tiền bạc nâng nhung chất sản đan ăn miên chia sẻ lại mình tịt tịt chẳng bàn chỉ biên miền bụi miền bị mùi gần dây tháng nẹt lắc riêng thọ đập nằm còn tay đoạn miền kinh cái lạnh phải sao rất đặc rõ chừng muốn nâng đây sai chừng riêng việt trời chúng bà nhóm sắt xa thọ tại hào thợ bon tại hào thay dặn cho thợ bon tại hào đập nằm ở miền phải đây so anh đang bên đây thắc khâu hỏi cả thôi tiếng mán tay bữa chập tăng tì dương mình toàn chết đập thọ mình toàn riêng thọ mình toàn bạn đi bạt thọ mình toàn chết thôi bon chập đào thợ bon nó sao miền thọ phải phải tì mũi phải tròn nát bị đào sợi chèn đặt kê tê à lấy chèn đặt kê tì mũi sợi chèn đặt nát à lời nâng mình đang ở mạch ao từ khơi cái cao tốc đang từ ấy nâng là bà đang từ nặt kế cái khay chìm muốn á từ lại nâng cứ khay vậy mà này thả ca sát sao bồi dưỡng chập đam từ khay á mình thọ ăn nặt kế tới chèn nặt kế nâng thì môi nó đại từ sang kế luôn ấy bị đam rồi mình chết bao na sao ruột nơi coi đi cột ấu chứ anh nào cả ấy cả tới phần nào lấy nâng bà thế lư kế ca tốc lư kế lồng bà nâng luôn ấy nâng sọc thế che thì chọn chay và bà ruột nào bữa sau thì kế ca tốc nơi bài bộ được hộp ấy mỗi bữa sân công viên thầm lấy nẹt liền nơi các bạn năng anh ai chăng anh tại bữa anh lang tóc ở tiêu xì chăng anh hay tạm biệt mình xong tiền nơi các bạn năng mở nệ mọ mọ tây diệt châu đúng không miếng là rong bài năng được khá chung đi chấm lấy cái đam lắm đây chẳng sao à lấy sao chết tàn nát kê mình đắng lệm châu bữa sân này kia bàn gì à năng mình thay sắp xa thọ bị muốn trời phơi đúng không á bà sân chụp lại môi chấm nói đã phê môi chấm nói tiệt nhau vì muốn miền cái đây bậc can mòn khang chọp chấm bẹt chọp chọp bẹt ngục ngốn chọp chọp mến tại là này bằng người tốt miền này sọc của miền này bậc na nơi biên bàn tay đôi chỉ mình na thì đấy nhung mưa hạt mưa phò mưa na ta mình cua chấm bẹt tới cua thu từ à cái đây chọp chấm bẹt miền thổi cái đây chọp chấm bẹt nè cái đây bậc can mòn riêng thổi thổi sờ sờ ba tàu vì phục lộ gì đội môn này riêng thổi thổi cái đây sẵn đau cả làng chẳng á mùi tiết khay trong tháp lư xoang trên bồn bị đam lại đăng tập bị chưa còn lại ở đây ở tập miền rừng ấy cả làng lư em tính đang tập kết ở độc hại độc phò độc khó độc trừ miền rong tháp xoang xoang bị đam lại ngất chân à lời đang chạy kịch chạy bay phải nhà đang khó đang trở được xoang trên bồn và sẵn bạn đọc nằm màu đang khay bay chậm nói đang bên đây thà ca lên bằng nhôm trời rồi đào bìa to to tiệt chẳng á đào bìa to tiệt tại bữa tha thoại tiền cả thân hai rồi ta chăn ám bắt ở miền khơi ấy sao đôi bị môn chê con chê chạy cầm nang vật chê nè chật khang chulu bậc cai kia giang na thoại cả thân đập chăn ám nơi tại đây rồi ô bà sơn ba bài bên đứng bên đây tha anh đi cha hỏi ca riêng thoa nó cứ khâu hỏi nè riêng thoa từng lái nhưng bà riêng trời trời tập phai nông rừng nông trời tập phai nông rừng nông mỏ bà sơn ba mình phai cái lái nông tê cứ khâu hỏi nhôm chăn ám mưa là bay chấm đoạt à lấy dây một bình à tham ăn cái phong tay trong dây âm pi rương mê điện bao bà sam put đại tiện tông nước bón phong dây tập rương tua chết tận ná hay nâng cài cam với chơi cam tại phần nọ ai rương bị thi cam bị thi cách để dương riệp cho đại mua bón ấy hồi dương thơ mạch bạch nhất là cứ phụ dương đi phụ dương đi mai để thay để riệp cho mai dương chơi nên cái rương bón mai dương chạy buồn bằng câu bọn ca cả thần hai tiền ra xa và cho xây ma đò tầm mền là cái lành là mền bón của bọn này ông tu họ bọc tập đẹp ra khai cho nam ron thông ba bọn này nè xây cái bón này xây cái bón mai dân sơ tập bón vẫn á ở trong từ ta mới đến bề thế đòi trả ơn đòi trả ơn nó mình rụt nia tế về miền này bạn để bạt ra đây bạn lại đòi trả ơn còn áp thì xây bề bài xây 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 nó có bón này sáng ngày xây có bón đang xây có đây những bàn tha cua cất cua lại nâng với nhung bờ điền từ ta mê điền phải khay khay đây cất rừng khay chất tại chất trong chui cây mền tê chất chị bón mền tê chòm chị sờ chòm chị tiền bật ót hỏi cài giật cam nâng trâu tê tam xóm cua đo ca tê tam cầm lang tam trọp tê cát phải giỏi bật ót cất tập năng thứ ba này tập năng thứ ba này ở trong tư lùm cha đại côn đại châu rùa mơ tiền mình chẳng bạch miền cam vị thế ấy bàn tư xong này anh thua tê rùa nẹ sọc nghi bàn tiệp tròm cam vị thế dương này anh thua tê
ទូរស័ព្ទមានត្រូវការឡាយនិយាយធោះឡាយទៅតាមសំគួរដល់កាលជួបនាងឡាយណាយាយឡាយនឹងទៅតាមអញតាមអញផម្មតាទៅព្រមមិនងាយបានទៅមានអ្នកស្លាប់ឬបនបច្ច័យ 4 ហើយគេនិមន្តយើងទៅទេសទេហើយបើបានទៅទេម្ដងម្ដងនោះក៏គេរៀបចំកម្មវិធីលុបឲ្យគ្មានពេលវេលាណាមកសម្ដែងទេជួនកាលទៅសម្ដែងធោះ 2 ម៉ោង 3 ម៉ោង 20 ក្រេតទៅនិយាយខ្ញុំ 20 ក្រេតហើយ 20 អង្គហើយម្អងនិយាយម៉ានេះទីអូម្អងដប់នេះទីដែលកូនបានហើយម្អងដល់ 5 នេះទីអញ្ចឹងអូនិយាយធម៌មេរៀនព្រះជ្រៅសង្ងប់ពយលអ្នកស្រុកដែរកំពុងលងងដប់នេះទី 5 នេះទីហើយ 20 អង្គហើយក៏ដើមពីអីនិយាយពីអីអាឡៃតាណាមសការឡៃតារៀបរាប់ប្រកាសឈ្មោះប្រកាសនាមប្រអប់នាមប្រទេសប្រតោះទៅអេវ៉ាំងញោមឧស្សាហ៍ធុកទឹកបាយតាក្រេទី 2 ទេអញ្ចឹងហើយលប
dưỡng hot bên na chụp bên đứng bạc lại na dây lại nưng sư đó là bà sao mai đa mà đất lục để biên chất trong dây thò nưng đa từ dây nẹt sọc ban màn nhé mà khay nẹt sao sọc nẹt nó ok thôi và lấy dương cui tầng lại cui tầng cột đó bạc từ tua sắp cho chân tĩnh ca tâm ri tới dây bàn bình phục lố người mới vì nghe thôi bà dương mình chia diêm dây nông pê nông tê cái lô tô tơ gọt miền nông prà vì hô sao mai nhân dây đó tiền lại tam nông tê nông cái nát chết tập buôn lục nhau nhau ta ở tầm miền bậc khe na châu rôm dây đang tập buôn lục dây đã cho hồi lục dây dạng này còn miền sơn miền lục tập buôn lục ấy chứ.